Jajan. Ah, itu mantan gue nih. Itu mantan gue. Ah, lu mah halu ketinggian lu ah. Ah, udahlah, balik dah. Oh iya, gue juga ya balik ya. Gimana pelajaran kamu tadi, Dek? Alhamdulillah bang, nilainya bagus. Pokoknya kamu harus membanggakan almarhum mantan bapak. Iya bang. Kamu gak sekolah, Dek? Enggak bang, karena guru belajarnya online dari rumah. Mana mau Abang nanti buat buku, kamu belajar pakai buku dulu aja. Iya bang. Semangat dulu. Iya. Gimana ya buat nyari duit beli handphone? Jadi gitar. Gitar siapa ya? Ngomongin aja dah. Barangkali dapat duit banyak. Itu tadi, alhamdulillah aku dapat rezeki kemarin buat beli HP buat kamu sekolah. Abang nggak sekolah bang? Udah. Kamu nggak usah mikirin abang ya. Yang penting kamu bisa sekolah, punya HP sekolah ya. Yang penting kamu jadi anak yang berhasil ya. Ya Allah, belum dapat banyak lagi. Siapa tuh? Berani-berani yang ngamen di wilayah gue. Widih, hebat lo. Ngamen di wilayah gue. Maksudnya apa lo ngamen di wilayah gue? Enggak bang, saya cuma banget doang bang. Ntar lo, ntar lo. Maksudnya apa ngamen di wilayah gue? Eh, drop, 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 drop. Maksudnya apa lo? Berani-berani main di wilayah gue? Kenapa? Saya nggak boleh ngamen cuma di sini bang. Nggak boleh. Ini wilayah gue. Berani-beraninya lo main di wilayah gue lo. Hah? Awas lo sekali lagi main di wilayah gue. Sekali lagi gue liat lo main di wilayah gue, ngamen-ngamen kayak begini segala macam. Gua hajar lo sekali lagi. Eh, denger gak lo? Cih. Kapan? Abang lu no, dikeroyok sama preman. Abang kenapa bang? Ya Allah bang. Itu. Pan, betul pan. Abang dikeroyok sama preman tadi. Besok lu gue bantuin ngamen deh biar dapat banyak. Lu istirahat aja udah. Ya udah Tok, gue cabut dulu ya. Nanti besok gue bantu ngamen deh. Sama toh, gue juga toh. Sama tuh, gue juga ya cabut dulu ya. Oh iya bang. Sehat-sehat tuh. Hai Anto, apa kabar? Mau sampai ke megang, takut kena corona. Kamu SPP belum bayar selama 2 bulan. Tolong Pak, bisa keringanan. Saya tidak ada uang Pak. Uang saya kepake untuk beli HP, untuk baju adik saya, untuk baju online Pak. Gak ada keringanan. SPP 600.000. Gak ada keringanan. Kalau kamu nggak bisa, hari Rabu saya kesini lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Kemarin pas Supradi kesini lagi bayaran ke gua. Emang kurang ajar tuh guru. Masa lagi kata gitu nggak SPP sih? Kan lu pemenang Olimpiade Matematika, masa nggak dikasih keringanan sih? Besok gue samperin tuh guru. Udah, mendingan kita ngamen aja dulu. Gak usah pikirin gituan. Udah iya tuh, kita ngamen bareng yuk. Pak, datang saya di sini untuk minta keringanan untuk Yanto, Pak. SPP tetap segitu. Mau saya tambahin? Bapak gak mikir di mana nyari duit itu susah. Lagi juga kita sekolah online, gak pakai fasilitas sekolah. Ah, lu Udah, bayar lu. Ini guru lu. guru kayak gini dihormatin. Ini mah cuma guru minta SPP doang. Andi, jangan kurang ajar ya. Mau saya DO. Pak, maafin teman saya, Pak ya. Ya, udah kabur. Kamu nggak tahu susah nyari duit seperti apa. Makanya saya mahalin SPP-nya. Biar saya untung gede. Hahaha. Ya toh, gimana? Uang SPP udah ada belum? Belum ada, Pak. Mohon maaf, Pak. Lebih baik saya mengundurkan diri aja, Pak. Abang ingin fokus didik kamu deh, supaya kamu jadi anak yang berhasil. Dan seperti abang ini. Alah, kebanyakan drama lo. Lo sekarang bikin video pernyataan biar guru-guru tahu kalau lo mundurkan diri. Ayo Anto, buruan bikin video pernyataan. Kepada Bapak Ibu guru, saya mengucapkan mohon maaf apabila kesalahannya. Saya mengucapkan mohon maaf sebelumnya karena saya ingin mengundurkan diri dari sekolah karena saya tidak mampu membayar SPP. Terima kasih. Oke, terima kasih. Gua ada ide nih. Mana kita buat beliin HP buat si Yanto? Boleh tuh, bagus tuh. Kita cari dana dulu, patungan anak sekelas. Coba chat WA. Gimana, pada mau gak? Wah, pada mau nih anak-anak. Oke, bagus deh. Suruh transfer aja ke rekening gua. Siap. Oke siap. Toh, gua beliin HP buat lu sama adik lu belajar nih. Ya. Masya Allah, terima kasih ya teman-teman. Tapi sorry, gue udah mengundurkan diri karena tadi saya bayaran dan gue terpaksa mengundurkan diri karena tadi. Lah, kenapa bisa gitu, Toh? Karena gue mau berhasil. Ya udah toh, walaupun lu gak sekolah lagi, kita harus bertemenan kayak gini lagi.